Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada kohkohn kumwail sang sapwellimahr V6H Radio nan Pohnpei, men kadkadar ah tungoal ngihl sang kausapw doaropwe Dolenyer Net nan wehin Pohnpei, nan kahnde kapatapat en Micronesia. Me kin broadcast ni kilohertz 10449 ni kapwurdahn sapwellimahr atail tungoal AM radio kan, 88.3 megahertz ni kapwurdahn sapwellimahr atail tungoal FM radio kan, nan mehn kapehse teikan me iei YouTube channel oh Facebook page pohn V6H, oh pil iangahki FSMTC cable TV channel 22. Maing, kuloak nan samatail station ansou kiset minit 28, mwohn kuloak 9 de minit 32 sipalalahr kuloak 8. Kitail pahn ketin kokomeldi sang nan samatail program kamwail, ketieng oh ketin mwahngih pahn karongepene audepen pakair kan me konehng en sansalong kupwur akan me pahn patohsang weather station. Tropical Depression 01, newly formed east southeast of Sapwuahfik. A tropical storm watch is now in effect for Pohnpei, Sapwuahfik, and Pakin in Pohnpei State. This is the first local statement issued for Tropical Depression 01W. This local statement provides information and recommends actions for people of Pohnpei, Sapwuahfik, and Pakin in Pohnpei State. A tropical storm watch means tropical storm conditions are possible within the next 48 hours. Residents of Fananu should carefully monitor the progress of Tropical Depression 1. At 1:00 a.m., Tropical Depression 01 was located near latitude 5.2 degrees north and longitude 158.2 degrees east. This is about 80 miles east southeast of Sapwuahfik and about 125 miles south of Pohnpei. 01W is moving west to northwest at 10 miles per hour, and it is expected to make a slight turn around the northwest with little change in forward speed through Friday. This will take the center just northeast of Sapwuahfik this morning. 01W is expected to intensify through Friday, possibly becoming a tropical storm this afternoon. Maximum sustained winds are at 30 miles per hour. Tropical Depression 01 is expected to intensify through Friday as it makes its way across the islands of Pohnpei State. Due to the favorable wind shear environment and warm sea surface temperatures, the latest forecast shows 01W becoming a tropical storm by this afternoon, and it drifts further west to northwest. The next local statement will be issued by the National Weather Service in Tinian, Guam, at 9 a.m. or sooner if conditions warrant. Pohnpei and Pakin precautionary and preparedness actions. Preparations should be made as soon as possible before conditions deteriorate. Keep informed while listening for possible warnings. It is important to actively listen for forthcoming information from your local weather service office and emergency management agency. Secure loose outdoors objects which can be blown around. Boat owners and captains of small craft need to determine the best strategy for securing their craft. In order to make the best decisions, Be sure that you understand the terminology and definitions associated with the tropical cyclone events. Wind information: east winds of around 15 to 25 miles per hour with higher gusts will continue through the day, shifting south in the late afternoon. Winds may reach tropical storm force at 30 to 40 miles per hour later today if 01W slows in its forward speed or intensifies faster than the currently forecast. Storm surge and surface information and surf information. Choppy seas will build to between 7 to 10 feet today, resulting in surf between 7 and 9 feet. Coastal inundation is not likely. Surf will generate life-threatening rip currents, especially along south and east facing reefs as 01W continues to move through. Other storm effects: rainfall amounts to 5 to 8 inches, with locally heavier amounts in excess of 10 inches possible through Friday afternoon. Long periods of moderate to heavy rain, as are likely to 01W passes through the area, will saturate the soils. This could lead to an increased risk of mudslides in areas of steeper terrain. Sapwuahfik precautionary preparedness actions. Stay indoors during heavy rain and windy conditions associated with Tropical Depression 01W. In order to make the best decisions, be sure that you understand the terminology and definitions associated with the tropical cyclone event. It is important to actively listen for forthcoming information from your local weather service office and emergency management agency. Wind information: southeast winds are southeast winds of around 15 to 25 miles per hour with higher gusts will continue through the day, shifting south to southwest sometime before noon. Winds may occasionally reach tropical storm force at 30 to 40 miles per hour later today if 01W slows significantly in its forward speed or intensifies faster than currently forecast. Storm surge and surf information. Choppy seas of between 7 to 10 feet are expected today, resulting in surf between 7 and 9 feet. Coastal inundation is not likely. Surf is generating life-threatening rip currents along all reefs. Surf may diminish slightly among north and west reefs upon 01W's exit to the northwest, but surf may remain elevated for an extended period along south and east reefs. Other storm effects: rainfall amounts of 6 to 10 inches with locally heavier amounts possible through Friday afternoon. Maing ko, iei met audepen pakair kan me konehng sansalong pwurokan, peipeiweng pwurokan sang sapwellime V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, ni ansou mwotomwot kitail men pil ketieng katimwahngpene, karongepene audepen pakair kesempwal, pakair en Salehdena. pakair kesempwal, pakair en komwi salehdala. Pakair ong peneinei, kompoakepahn Julia Joseph Tom koaros nan Pohnpei, lel uwen koaros maslin kahlahl wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan me Julia Joseph Tom patohwan ah tungoal seiloak soupwur aio, Epreil 19, pahr 2023. Paliwaren Julia Joseph Tom ansou wet patopato nan Mand, nan kausapw Lionta nan wehin Kiti. Peneinei me koasoanehdier me paliwaren Julia Joseph Tom pahn patohwan neknekdi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023. Wasahn neknekdi iei Salapwuk nan wehin Kiti, oh kuloak en neknekdi iei kuloak 3 mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en komwi salehdala. Pakair ong peneinei, kompoakepahn Julia Joseph Tom koaros nan wehin Pohnpei, lel uwen koaros maslin kahlahl wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan me Julia Joseph Tom patohwan ah tungoal seiloak soupwur aio, Epreil 19, pahr 2023. Paliwaren Julia Joseph Tom ansou wet patopato nan Mand, nan kausapw Lionta nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Julia Joseph Tom pahn patohwan neknekdi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023. Wasahn neknekdi iei Salapwuk nan wehin Kiti, oh kuloak en neknekdi iei kuloak 3 mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en komwi salehdala. Pakair ong peneinei, kompoakepahn Julia Joseph Tom koaros nan wehin Pohnpei, lel uwen koaros maslin kahlahl wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan me Julia Joseph Tom patohwan ah tungoal seiloak soupwur aio, Epreil 19, pahr 2023. Paliwaren Julia Joseph Tom ansou wet patopato nan Mand, nan kausapw Lionta nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Julia Joseph Tom pahn patohwan neknekdi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023. Wasahn neknekdi iei Salapwuk nan wehin Kiti, oh kuloak en neknekdi iei kuloak 3 mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en komwi salehdala. Pakair ong peneinei, kompoakepahn Julia Joseph Tom koaros nan wehin Pohnpei, lel uwen koaros maslin kahlahl wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan me Julia Joseph Tom patohwan ah tungoal seiloak soupwur aio, Epreil 19, pahr 2023. Paliwaren Julia Joseph Tom ansou wet patopato nan Mand, nan kausapw Lionta nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Julia Joseph Tom pahn patohwan neknekdi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023. Wasahn neknekdi iei Salapwuk nan wehin Kiti, oh kuloak en neknekdi iei kuloak 3 mwurin souwas. Maing ko, I pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en komw salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Julia Joseph Tom, koaros nan wehin Pohnpei, lel ong koaros maslikin kahlahla wet. Koaros en katamwahwih patohwan me Julia Joseph Tom patohwan nan tungoal seiloak soupwur aio, Epreil 19, pahr 2023. Paliwaren Julia Joseph Tom ansou wet patopato nan Mand, nan kousapw Lionta nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Julia Joseph Tom me patohwan nekinekdi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023. Wasahn nekinekdi iei Salapwuk nan wehin Kiti, oh kuloak en nekinekdi iei kuloak 3 mwurin souwas. Pakair kesempwal, pakair en komw salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Julia Joseph Tom, koaros nan wehin Pohnpei, lel ong koaros maslikin kahlahla wet. Koaros en katamwahwih patohwan me Julia Joseph Tom patohwan nan tungoal seiloak soupwur aio, Epreil 19, pahr 2023. Paliwaren Julia Joseph Tom ansou wet patopato nan Mand, nan kousapw Lionta nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Julia Joseph Tom me patohwan nekinekdi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023. Wasahn nekinekdi iei Salapwuk nan wehin Kiti, oh kuloak en nekinekdi iei kuloak 3 mwurin souwas. Maing ko, iei met audepen pakair kesempwal, pakair en komw salehdala, peipeiwang pwurehng sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, mwohn atail pahn sapahl oh pepous wei nan sapwellimatail prokram kamweit, konehng mehlel kitail en pil ketin katamwahupene karuwapene audepen pakair kesempwal me patohsang ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei. Ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei men sakarahki wehi pokon en Pohnpei pakair wet sang liruweseng Governor Reed P. Oliver, oh pwehki mie keperpen melimel nan Pohnpei rahnwet, sohte sukuhl pahn wiawi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023, oh lakapw Epreil 21, pahr pahr 2023. Pakair wet pahn sohrala meno ni ansou ehu me I pahn pwurehng alehdi ruwes en kasohrala meno sang Governor Oliver. Kalahngan ni wahu pakair wet sang Acting Director en ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei, Joldan Lipai. Kalahngan en kupwur kan koaros oh maing kuloak en ansou me atail station ansou kiset minit 6 mwohn kuloak 9. Kitail pahn ketin sapahl ie pwopwoud ni ansou me atail program koaros. Koasoi kendohng ie, arail mour ito ain kowe. A sohte pahn dikilang ke iangada roman tohrohr. Uhdahn I lokekihla ahpw peipan wiahiong pein omw pilipil men me ke wiahda. Koasoi mehlel wariet mwasikala. Inenen ese me wariet wehi koklahr. I tihokihla I men tuhwong uhk, mwein ndaiong uhk. Mohngiong iet kilang, pwe I luhsang werimwen, pwe kelemadahr keseialahr, pwe mie iraman liki. Oh soh me I pahn wia. Ni ahi kin kilang me soahng me kaloaloi, wehwehkin katamanto nanpwungataman, ni ansou kan me kitail kin mwomwohd koasoi. Koasoi koaros me ke kihong ie, me lingaling kaperenong ie, ahpw sohte pahn dikilang ke iangada roman tohrohr. Inenen ese me wariet wehi koklahr. I tihokihla I men tuhwong uhk, mwein ndaiong uhk. Mohngiong iet kilang, pwe I luhsang werimwen, pwe kelemadahr keseialahr, pwe mie iraman liki. Oh soh me I pahn wia. special dedication to Antoinette from Mr. Tope, DJ Boy. Ken iang towehda, towehda, mwekid rahnwet. Menlau mahkohng ie, menlau mahkohng ie, pwe pwand dahla, ahpw nantihong, pwon ei kan koaros, oh ei kan koaros, ien kapwaiada atail inowo. Menlau pahpa, menlau pahpa, ahngkihong ie ei sapwung kan. Menlau pahpa, menlau pahpa, oh. Menlau pahpa, menlau pahpa, ahngkihong ie ei sapwung kan. Menlau pahpa, menlau pahpa, oh. Ia uwen kalohk koasoandi wet? Ahi sohte, sohte pahn kilang, sohte me I pahn kak wia, pwe koasoandi en Kauno ong kitail aramas en sampah wet. Menlau mahkohng ie, menlau mahkohng ie, pwe pwand dahla, ahpw nantihong, pwon ei kan koaros, oh ei kan koaros, ien kapwaiada atail inowo. Menlau pahpa, menlau pahpa, ahngkihong ie ei sapwung kan. Menlau pahpa, menlau pahpa, oh. Menlau pahpa, menlau pahpa, ahngkihong ie ei sapwung kan. Menlau pahpa, menlau pahpa, oh. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaido ko komw kumwail sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 9 sipilalaur kuloak 9. Kalahngan mehlel kitail en pil ehu ketieng wet mwahu pene, karonge pene audepen pakair me konehng en sansalong kupwur akan. Pakair sang ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei. Ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei, men patohwan sakarahki wehi pokon en Pohnpei me pakair wet sang ni ruwesen Governor Reed P. Oliver, oh pwehki mie kaparopen mehlel nan Pohnpei rahnwet, sohte sukuhl pahn wiawi rahnwet, Epreil 20, pahr 2023, oh lakapw Epreil 21, pahr 2023. Pakair wet pahn sohrala mene ni ansou ehu me I pahn pwurehng alehdi ruwes en kasohrala mene sang Governor Oliver. Kalahngan ni wahu, Tilden Lipai, Acting Director en ohpis en sukuhl en wehin Pohnpei. Maing ko, kitail pahn sapahl ie pwopwoud wehi nan sapwellimatail program kamweit. Kalahngan en kupwur kan koaros. inowo. Koasoi koaros me kamedek, I kasohrala. Koasoi koaros me mwahu, I en nekinek rehi. Koasoi koaros me kamedek, koasoi koaros me kamedek, I kasohrala. Yeah. Koasoi koaros me mwahu, I en nekinek rehi. Get up, man.